Bore da i chi gyd, a chroeso i'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi heddiw to. Fydd yr oedfa hon yn oedfa gymyn. Os ych chi'n ymuno ni yn y cymundeb, gai ofyn yn garedig i chi baratoi darn o fara a diod. Fe gewch chi gyfle i wneud hynny nawr wrth i ni wrando ar ein hemyn cyntaf. Croeso i chi gyd. O'n i ddim amdano chi, ond fe ddylsen ni heddi fod yn ymlacio mewn cader esmwyth yn y garafan ar faes yr Eisteddfod Genedlaethol. Ond dyma fi yn lle, yn eistedd ar stôl digon anesmwyth yma yn yng nghartre yn Abergwili. Ta waith am hynny, i ni'n edrych mlaen yn fawr iawn at ymweld ar Eisteddfod Genedlaethol yn Tregaron y flwyddyn nesaf. Mae'r gair Eisteddfod yn air hynod o ddiddorol. Dyw e ddim yn cael ei gyfieithu i unrhyw iaith arall. Pe bai yr Eisteddfod Genedlaethol yn cael ei chynnal yr wythnos hon, fe fydde'r wasg siŵr o adrodd am y National Eisteddfod. Dyw'r gair ddim yn cael ei gyfieithu. Mae yna ddau ystyr i'r gair Eisteddfod. Yn gyntaf, ystyr gwreiddiol y gair Eisteddfod yw lle i eistedd. Eisteddfod, eisteddfa, gorsedd neu sedd. Mae'n naturiol ond bod ni'n cysylltu gorsedd â man lle byddai'r brenin yn eistedd, ac o'r fan honno byddai'r brenin yn llywodraethu. Fe geir cyfeiriad ym mhroffwydoliaeth Ezekiel at Dduw yn dweud amdano ei hun, a rwyf yn dduw ac yn eistedd ar orsedd y diwiau. A chofiwn am weledigaeth fawr Eseia, pan welodd yr arglwydd yn eistedd ar orsedd uchel, dyrchafedig, a godre i wisg yn llenwi'r deml.
Y ddau gyfeiriad yn sôn am Dduw'n llywodraethu o'r man lle mae ein eistedd. Wrth droi wedyn at y Testament Newydd, i ni'n clywed Mair yn ei hemyn o fawl yn dweud am ddyfodiad yr arglwydd i fod yn tynnu tywysogion oddi ar i gorseddau. Mae un o'r enghreifftiau cynharaf sydd gyda ni o'r gair eisteddfod yn golygu llywodraeth a thermasiad yn y llyfr Gweddi Gyffredin ar ddechrau'r unfed ganrif ar 15, sef y geiriau hyn, dy eisteddfod di sydd yn y nefoedd. Tybed na ddefnyddiodd William Williams Pantycelyn y gair eisteddfod yn wreiddiol wrth lunio'i emyn mawr sy'n deheu am gymundeb personol a Duw. Enni llyti eisteddfa dawel yn y galon garreg hon. Neu enni llyti eisteddfod dawel yn y galon garreg hon. A dyna i chi eisteddfod fydd honno pan fydd Duw yn llywodraethu ym mhob calon garreg. Ystyr diweddarach y gair eisteddfod wrth gwrs ydy gwyl. Gwyl o un ei ragor y gyfarfodydd sydd yn ymestyn bellach am wythnos gyfan, a hynny fwy nag unwaith y flwyddyn. Gwyl lle cynigir gwobrau mewn adrannau gwahanol, cerdd a llefaru, llenyddiaeth, celf a chrefft. Mae'r wyl hon, fel i ni'n ei deall hi heddiw, yn wyl genhadol ac yn wyl gymdeithasol. Mae'n genhadol gan i bod yn estyn allan ac yn gyfrwng i ddenu pobl o Gymru a thu hwnt i fwynhau diwylliant ein cenedl ni ar ei orau. Mae'n gymdeithasol oherwydd fod pobl o bedwar ban ein gwlad a thu hwnt yn dod ynghyd. Mae'r rhain cyfaddau'n gwbl agored i bod nhw'n dod i'r Steddfod am y gymdeithas ar y maes yn unig. Ac maen nhw'n cael dileit mawr drwy gerdded y maes. Mae'r gymdeithas yn bwysig iddyn nhw. Ac mae'r gymdeithas yn bwysig i ni fel Cristnogion hefyd. Mae cymdeithas yr eglwys yn holl bwysig. Ac i ni'n mynd i gwrdd o amgylch y bwrdd y bore yma, yn rhan o gymdeithas ac yn rhan o deulu Duw. Ond bod yr eisteddfod yn wyl i gymdeithasu ynddi, yn bennaf un mae'r eisteddfod yn wyl genedlaethol. Gwyl i'r genedl ydy'r eisteddfod. Ond beth yw cenedl? Nid gwlad yw cenedl, ac nid talaith, nac ychwaith ddarn o dir ac iddo ffin ddaearyddol. Pobl sy'n gwneud cenedl, pobl sydd ag atgofion cyffredin a gobeithio'n cyffredin. Grŵp o bobl sy'n rhannu'r un hanes, yr un traddodiadau, yr un diwylliant a'r un iaith. Pobl sy'n cofio gyda'i gilydd, a phobl sydd yn gobeithio gyda'i gilydd. Ond y peryg yw i atgofion y genedl fynd ar goll, a chyda cholli'r atgofion, colli'r gobeithio'n hefyd. Mae'r perygl hwnnw'n un real iawn oherwydd bod cyfrwng trosglwyddo'r atgofion yn cael ei golli sef yr iaith. Trwy golli iaith, fe golli'r hunaniaeth. Colli iaith, colli nabod. Colli'n nabod, colli'n hunen. Ac i nabod ein hunen, mae'n rhaid cael cof. Mae gan bob teulu gof, ac mae'n bwysig iawn cadw cof y teulu'n fyw drwy drosglwyddo'r atgofion teuluol o genhedlaeth i genhedlaeth. Mae gan y genedl gof hefyd, a'n cyfrifoldeb ni ydy cadw cof y genedl yn fyw, i'w thraddodi i mhlant ac i blant fy mhlant, yn dreftadaeth dragwyddol, medde Saunders Lewis, fel y cedwyr i'r oesoedd a ddel, y glendid a fi. Mae perygl i ni golli'r atgofion am y dreftadaeth oherwydd i ni golli prif gyfrwng rhwng doi ac echton cenedl ni sef yn iaith ni. Y cof sydd yn cadw'r cyfrwng hwnnw'n fyw i ni. Mae'n amheus gen i os oes un gair wedi bwysleisio'n fwy yn y Beibl, yn enwedig yn yr Hen Testament, na'r gair cof. Oherwydd stori cenedl yw stori'r Hen Testament. Stori am fintau o geithion di-nod, dirmigedig,
distadl a luniwyd gan Moses yn genedl, a honno'n genedl etholedig Duw. Mae'r genedl yn cael ei rybuddio drwy'r amser bod angen iddi gofio ble dath hi, a chofio pwy a'i lluniodd ein genedl. Y cof sydd yn pontio rhwng ein doi a'n heddi ni, yn ddolen gyswllt rhwng ein gorffennol a'n presennol. Y cof sydd yn rhoi cyfanrwydd i fywyd. I ni'n cofio o ble dethon ni, a'r cofio hwnnw sy'n rhoi ystyr a diben i'n hyfori. Daw'r cofio o'r Hen Testament i'r Testament Newydd hefyd, ac fe'i ceir ar dafod Iesu Grist, y nos y bradychwyd ef. Wedi iddo gymryd y bara i dorri a'i rannu, fe ddwedodd wrth ei ddisgyblion, gwnewch hyn cof amdanaf. Yna cymerodd y cwpan wedi swper a dweud wrth ei ddisgyblion i yfed o'r cwpan cof amdano. A thrwy'r cofio hwn, i ni'n dod i wybod pwy ni. Mae pobol Dduw ydy ni. Mae cenedl sanctaidd ydy ni. Ac yn rhai y brynwyd a gwerthfawr waed Crist. Ac o wybod pwy ni, ein braint a'n cyfrifoldeb yw bod yr hyn y bwriadwyd i ni fod. Ac fe fyddwn felly, pan fyddwn yn caniatáu Dduw, gael ei steddfod yno ni. Wrth edrych Iesu ar dy groes, a meddwl dy dangau loes, pryd hyn rwyfan di brisio'r byd, a'r holl o gonian syanddo i gyd. Na dim ymddiried tra bwyf byw, ond yn dy angau difyniw, dy boen ai di a farol glwy, cael fod yn ymfrost i mi mwy. Lle'r ydwydd a brynhawn, rasus a'i disgleirion llawn, mil o'r unweddau yn gytun, yn prynu'r bwrdd giliedig llawenydd dan y loes, tristwch a chariad ar y groes, ble by'r unweddau fel y rhain, erioed o'r blaen dan goron ddraen. Berth a fer dy glod, bob eilyn sydd o dan y rôl, ac wrth fyfyrio ad y waed, fe gwymp bob delw dan fy nraed.
Mae yna groeso i bawb sydd yn caru Iesu Grist ac yn ei dderbyn yn arglwydd a gwaredwr i ymuno ni wrth i ni rhannu'r bara a'r gwin hwn. Dyma hanes sefydlu'r sacrament hwn. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd, a dywedodd, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl y swper, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd, yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gweddion. O ddiw ein tad a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, Dyw bob yr un ohono ni. Edrych yno ni nawr o ddiw, wrth i ni droi atat mewn gweddi, ac wrth i ni dderbyn dy wahoddiad di i ymuno â thi wrth y bwrdd sanctaidd hwn. I ni'n diolch i ti arglwydd ein bod ni'n medru cymryd y bara'r gwin gyda'n gilydd trwy'r cyfrwng hwn. Ac i ni'n diolch i ti am y bara'r gwin yr elfennau naturiol hyn, sydd i'n ffydd ni yn arwyddion gweladwy o gorff Iesu a ddryllwyd dros yma y groes, ac o waed Iesu a rhedodd ei mwyn. I ni'n diolch i ti arglwydd nad yw dy fwrdd i byth yn wag, bod y blant wedi cyfranogi ohono ar hyd y blynyddoedd. Diolch bod yma ddigon ar gyfer ein heisiau ni gyd, nerth a diddanwch a gobaith am y ddeiant. Gofynnwn i ti arglwydd i fod yn agos iawn at bob yr un ohono ni, pa le bynnag yr un ni, wrth i ni gyfarfod o amgylch dy fwrdd di yn ystod yr eiliadau hyn yn awr. Fe gofiwn ni am deulu'r eglwys yn lleol, yn genedlaethol, ac yn fyd-eang hefyd. A thros bawb sydd isiws wedi addoli di heddi. Dros bawb sydd wedi rhannu dy air di, wedi danerch di mewn gweddi fel hyn. Fe weddiwn dros dy eglwys arglwydd, a thros i gwaith a'i chenhadaeth yn y byd sydd ohoni heddi. Cyflwynwn ni ti arglwydd ein byd, cyflwynwn ni ti bawb, yr rhain i ni'n nabod, yr rhai nad yw ei henwen hysbys i ni. Yr rhai yma ei hamgylchiadau yn hysbys i ni, ac eraill wedyn, i ni'n gwybod yn iawn fod y wen ar y wyneb yn cuddio'r dagre sydd yn y galon. Ond i ni'n cymryd cysur arglwydd yn y ffaith dy fod ti'n nabod ni gyd yn dda, a dy fod ti'n ymwybodol o sefyllfa ac amgylchiadau bob yr un ohono ni. Diolch mai Dyw felna wyt ti, Dyw sydd yn agos ato ni. A diolch dy fod ti wedi dod yn agos ato ni, yn dy fab ein harglwydd Iesu Grist. Diolch am ei weinidogaeth ar y ddeiar hon ymlith dy bobl di. Yn diolch am ei farwolaeth ar galfaria droso ni. Cyfeirian meddyliau'n calonau tuag at galfaria nawr o dad. Ond helpa ni weld y groes hefyd, yng ngoleuni atgyfodiad buddigoliaethus bore'r trydydd dydd. Y mae'r Iesu'n fyw, ac yn bresennol yn ein plith ni yma heddi, yn troi'r gymdeithas hon yn eglwys, ac yn troi y cwmni hwn yn awr yn oedfa. Derbyn ein diolch felly arglwydd, yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Yr arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef a gymrodd fara, ac wedi diolch i Dduw amdano fe'i torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri eich mwyn chwi. Cymerwch, bwytewch, gwnewch hyn cof amdana i.
Yn yr un modd fe gymerodd gwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw y cyfamod newydd yn fy ngwaed i. A fwn bawb o hwn cof amdano. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Pwy all beidio chofio amdano? Pwy all beidio threithi glod? Dyma gariad na dan angof, tra bo nefoedd wen yn bod. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Cadwch yn ddiogel ac yn iach, a phob bendith.